¿Sabías que el 5 de mayo, es decir, el 5 de mayo, es una de las fiestas más coloridas y alegres relacionadas con México, aunque en realidad no es el Día de la Independencia Mexicana? Es un error muy común. La independencia de México se celebra el 16 de septiembre, mientras que el 5 de mayo conmemora un acontecimiento diferente, pero igualmente extraordinario. Todo comenzó el 5 de mayo de 1862, cuando tuvo lugar la famosa batalla de Puebla. El ejército mexicano, formado por unos 4.000 soldados y dirigido por el general Ignacio Zaragoza, tuvo que enfrentarse a las tropas francesas, mucho más numerosas y mejor equipadas, enviadas por Napoleón III. En aquel entonces, los franceses eran considerados uno de los ejércitos más poderosos del mundo. Así que su victoria parecía casi segura. Sin embargo, los mexicanos, Gracias a su valentía, determinación e ingenio, lograron derrotar al enemigo. Esta victoria se convirtió en un símbolo de orgullo nacional y de la lucha por la libertad. Aunque unos años después los franceses consiguieron conquistar México e instaurar allí su propio imperio. Para los mexicanos, ese día sigue siendo un recordatorio de que, incluso en los momentos más difíciles, supieron unirse y defender su país. ¿Cómo se celebra el 5 de mayo? En México, la mayor parte de las celebraciones tienen lugar en el estado de Puebla, donde hay desfiles, recreaciones históricas, conciertos y reuniones familiares. La gente se viste con trajes tradicionales. Los niños juegan con piñatas de colores y en las mesas no puede faltar el mole poblano. Una salsa espesa con chocolate y especias que es una auténtica delicia local. En otras partes de México, la fiesta no es tan popular y no es un día festivo nacional. Aunque sí cierran las escuelas. Curiosamente, es en Estados Unidos donde el 5 de mayo ha ganado una enorme popularidad y se ha convertido en un auténtico festival de la cultura mexicana. En ciudades como Los Ángeles, Houston o Chicago se organizan grandes desfiles, conciertos, concursos de comer chiles jalapeños. Espectáculos de danzas folclóricas y ferias donde se pueden probar platos y bebidas típicas mexicanas. Por las calles suena la música de mariachis y todo se llena de decoraciones coloridas y gente sonriente. El 5 de mayo se ha convertido en una oportunidad para celebrar la identidad mexicana. La alegría de vivir y la riqueza de sus tradiciones, que fascinan a personas de todo el mundo. Así que el 5 de mayo no es solo una importante lección de historia. Sino también la prueba de cómo un acontecimiento puede inspirar a la gente a celebrar juntos, descubrir otras culturas y disfrutar de la vida, sin importar dónde vivamos. Dziękuję, że towarzyszyłeś mi w tej historii. Jeśli Ci się podobało, nie zapomnij dać lajka like i subskrybować kanał. Do zobaczenia w następnej opowieści.